أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ونكفرك ونخلع ونترك من نفجرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду бусалба нахе. Со Абу Хьамза ву со, малыш. ХӀара видео, иншаалла, дӀасаяржор дехаш, иншаалла, дӀаяуьйтуш ю вай. Иншаалла, Рамзан Кадыров къонах вац иза, къонах ваьллар тӀе ваьлла вац иза. ТӀаккха цуьнца уллехь мел верг къобал веш, къонах ваьллар тӀе ваьлла хӀума яц. Иншаалла, цхьа бахьанаш дара, ма-дарра хӀума дийца йиш йоцуш, иншаалла, шен заманчу умматана хуур ду. Кадыров къобал веш верг а стаг вац, Кадыров ша хӀума а яц. Къонах ваьллар тӀе яьлла хӀума яц Рамзан Кадыров, аса боху и. Со ву малыш Абу Хьамза, ахь туьрма чохь Хасавюртахь хьийзийнарг ву со. ХӀора буьйсанна хьала а вогӀий, ракеташ охьаехка бохуш, ницкъ бинарг ву со. Ахь оцу чу ялан ши йоӀ дона, суьйле йоӀ цхьа, нохчи йоӀ а тӀера хӀуманаш дӀа а яьхна. Зина де кхарна, хӀорш хьан бусалба йижарий бу, хӀорш шу бусалбаш шайтӀа ду бохуш хьийзийнарг ву со, дагавогӀу? Дагестан, Абхази, гӀалачо массанхьа хилларг ву со. Хьо Делан мостагӀа егӀийтинарг ву со, дохко ваьлла а вац, иншаалла. Къонах стаг вац хьоьца верг а, хьоьца хин верг а, дуй, аса боху иза. Сан са дӀадалахь а дуй, иншаалла, Аллахье дуьхьа сайн са дӀалур долуш ву со. Тахана ара, сан ястехь дӀайоьдуш суд йолчу хенахь, дукха хӀума дийца йиш яцара сан, хӀунда пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, война — это хитрость, и вы хитрите с кафирами, с мунафиками, аьлла. Шен заманца умматана, иншаалла, ша дерг гур ду. Сан кху чуьра дӀа ца кхалхахь а, сан Аллахьо рицкъ арадаккхахь суна, иншаалла, умматана гур ду. Кадыров къонах хеташ никогда хилла а вац, Кадыров задача кхочушъеш лелла а вац, валлахӀи, вац дуй. Я Путин задача кхочушъеш лелла а вац. Къонах стаг вац, Кадыров Путин задача кхочушъеш верг. Сийлахь пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь дукха безаш берш цхьаьна берш кхарна къематде цхьаьна гӀоттур бу аьлла. Я люблю Путина, я за него жизнь отдам бохуш, Рамзан Кадыров, цуьнца йолу хечеш Путинца гӀоттур ю. Голубой Европан тӀе боху берш йолу хечеш ю, со чу валийтина ву. Шу рог шайн кхузахь болу устазаш царна гӀоттур ду шу, кхетий шу? Вай сагатдеш дац, цхьана хӀуманна дуй. Алхьамдулиллах.